Langoy ko anak, kita bitaw kog nukos, blingkiran ako oy, ala, nalibat yung kugatan na, libat pero nukos oh. Igo nun siya, nalibat siya. Bang, igo agayo oy. Nanimahong lapok yun oh. Lami kayo laman ni nukos na dubuhon. Sama tayo kalamares. Ginahan kay si BBGM ano eh. Miya ani ay. Piti kay nukos ah. Miya ay. Pagtataod ani na pod, kita na pagunukos ani pagtataod. Duhan ni sila kabuok. Pagtataod ni isa nagpakita ni isa pod. Human og hipos. Kita na ko blinker ko dayon ala libat na pag nukos. Ako na libat-libat pugoy. Sige yun. Bang, igo kayo eh. Nanimahong lapok na po ng dagat oh. Namiya kayo ano eh. Basta nukos kaya nga mo idlas, mo sutoy o kaan lang oy. Ngayon lingkiran. Para mahunong sila. Marto, salamat sa pagtanaw. God bless.